Hello guys, norok jotono lamsogo tini tei kisa kwtal vlog o, hwnkhe sar rok tam tongo. Hwnkhe muktwi swraya tamjani, sori swrang yang tongkha, tam bagwi thuna muchungma hai mang tongkha ani mokol rok tei oro bothai thaijak nokha bo grum grum watwi thaka hinwi himasa watwi teisa phainai phainai hwnkhe nogo bo saichung hwnkhe lama hamyani bagwi baba no kisa boni tuk tuk da gari da amoni kisa par khai rohorna bagwi ama thango tong ang nogo saichung tong khe tabuk swrapsa berainai belai khe sori bo tongthai wngwi tongkha uklai mang chawi kwbangma muchungwi tongkha kwbang. O ayang ko thanai yong song yang digi thanai ta khe aro goyam rok tongo, goyam rok ta mano khagwi chai nai gana khe tabuk ang thang sinai hwnkhe ani ri rok bo sunani nango, amo rok tong khe tong berai phaigra nako khe norok logi tongdi tini ni ani vlog o hwnkhe phaidi chwng tabuk thanglainai chini nok kwcham digi o se watwi bo. Phaio sal tongkha haima se watwi phaimang phaimang akash o naidi nokha se swrangjak wngwi tongo. Watwi mang phaimang muchungjai tongo, watwi kisa kisa kwlaiwi tongo, abo hai mang se wng tongo akash o khe yang hwnkhe chini mai ko muna nai tongkha, Lokhi puja paikha hwnkhe rai se mankha ta. Ang phaimani 30 tarik o hwnkhe aphuru hwnkhe to kwkhwrang tongmani se tabuk aste aste kwrwmwrwk kwrwmwrwk wngwi tongkha. Tei kobo hwnkhe to yong songni o aro yong songni no hwnkhe bongni mai ta kwbang bo mwnwi tongkha, kwbang hwnkhe to basmati mai hinwi sata. Hwnkhe ulo pai chainai ano bahai motom jat se wngkha na. Hwnkhe phaidi chwng tabuk yang thang chwraya hwnkhe lama se naidi ekdom lama bolong wngwi tongkha. Oro warok wngwi tongkha chini jaga ha. Hwnkhe tei o oro bo mai, oro bo mai mwnwi tongkha, kobo bo chini han. Ang khe tei kwbangma mai kok paijak o hinwi si tongo, tini se ang yang phaijak siya. Mai mwnwi tongkha kwbwi bo. Ekdom kam wng sini, kam nini ni kam bang sinai tabuk khe. Hwnkhe phaidi chwng tabuk yang sujak. Ang thangwi tongo tabuk. Hwnkhe yang rok bo mai, tei koro rok bo mai, hwnkhe ang khe to mai kok paijak o hinwi si tongo, abono o no tongtwtwi tei nahorma yang phaisa phaijak o ang je no phaimani. Tini se yang dige nok ari phaijak sio, hwnkhe mai mwnwi se tong paikha, Lokhi puja paikha hwnkhe mai ran se wngwi tongkha. Kam bang sinai hwnkhe tabuk ang thangwi tongo, hwnkhe aro soi no bai manchwrai ano. Sal bo swrangjak, aro kisa tongo, aro hwn watwi kwlai wngwi tongo. O mai o current buduk risk wngwi tongkha. Phunugwi rwna nang ekdom risk wngwi tongkha. Di o ko current buduk, ekdom kwlaitwi kwlaitwi se wng tong se naigadi. Hwnkhe o aro naidi, twi o tei kisa khe kwlai wng tongkha abo. Naidi ba mai o. Kirima singsa wng tongkha. Pukhri hwnkhe to mui ni obab kwrwi, abo tongo, sikamo bo tongo, sinai bo tongo, pachor bo tongo. Hwnkhe o abono chwng hwnkhe to chwng rupini rok khe to kokgodon hino, mikhun chok ta. Hwnkhe o usundui bo tongo, hwnkhe tei chichiri bo tongo, elengcha bo tongo. Hwnkhe tei kaisa hwnkha khe o beleng twi koknai. Tamo jani se ang sai manliya, hwnkhe tei tharai bo tongo, oro khe muya bo tongo, hwnkhe tei kaisa, tei kaisa, tei kaisa chichiri to tongo no, hwnkhe tei kaisa hwnkhe rosi, rosi, khama yang thangwi tong tabuk. Ang tabuk hwnkhe yang phaikha, o mura saka thangnai tabuk, hwnkhe bo hwnkhe to thaiplat buphang, bwthai bangma se hwnkhe. Eko oro rao kwlai tong bai kha thaiplat. Khe o aro hwnkhe to chini nok se naidi kunu khan kwrwi kha. Khum buphang rok simi se wng sio tei oro thaichuk buphang tongo tei eko lai buphang rok. Thaiplat. Hwnkhe kasala sinai. Mura saka o tabuk hwnkhe kosto mosto mura saka kasai phaikha lengwi. Hwnkha hwnkhe ono oro se aswk tong sio. Lengkha watwi bo phaitwi phaitwi. Tini hinkhe to watwi phailiya hinwi kisa nokhorwi beraigrana hinwi phaimani baisongni oro ta. Khe o mura saka o kasa phaidrop wngkha hwnkhe no se watwi se kwlai risio, aswk khe watwi bai watwi tong tongthokliya, berana phano jaga kwrwi. Tabuk hinkhe watwi kisa thakha, hinkhe nokhorwi phaikha, lama bo rimil, hinkhe sati bo tubjakya, hinkhe rignai no se bokhorok twi kwlaijak ma thang sio. Hinkhe tabuk hinkhe chini nok Bari kwcham rok iko, obo par wngwi thangwi tongo, himwi tongo. Amswk watwi wakha, hwnkhe taklai wngkha khe Durga Puja belai lama hamya, ekdom pek sajak wngnai tongthokglak. Hwnkhe nogo thangwi tongo ang tabuk, ekdom lama bo hamya. Watwi kisa kisa kwlaini tongkho, thaka hwnwi nokar phaima tiksa kwlai tongkho, hwnkhe swrapsa thubo thuka watwi bising bisingo. Bai ni chikli o haino kisa rokoi tongma muktwi thang paikha watwi o bai. Tamkhe sisaka, sisawi nokhorwi phaikha, hwnkhe tabuk nogo thangwi tongo ang. Tabuk hwnkhe sarikni sal thangna nai tongkha, hwnkhe ang mama songno oro berai tongphaio, ani mama song nogo ta hwnkhe chini nok gana o no. Hwnkhe bongni oro hwnkhe ekdom mai manmani balukjak se, hwnkhe watwini bagwi mai jai khlai maya wngwi tongkha, hwnkhe stand fan rwui mai phwrani ma tongkha nuka o no. To jotono no phung kaham tei kisa ani kwtal vlog o lamsogo, hwnkhe ani belai bwslai kwsa, bario tongmani bagwi mai rok bo chai maliya ba, hwnkhe kisa phol phano cha siwano hwnwi. Hwnkhe fridge bisingo dai tongmani kwchang khlai, hwnkhe apple raui chai tongkha, hwnkhe mai mui khe songwi paijak no phungni, hwnkhe ang mai se chai maliya, twi rok simi se nwngwi mansio, hwnkhe tei kota mai rok chakha hwnkhe belai kheno yogo bwslai, am bagwi hwnkhe apple no cha sinai hinwi phungo tongkha ta, hwnkhe dipor rogo chano chai mankha hwnkhe chawano, hwnkhe tamo khe se habrwnai kha ani bwslai kwsa uana sukha. Hwnkhe yango hwnkhe ama song khe tabuk ready wngwi tongo ashromo thanani bagwi, hwnkhe yong kwnwi tongo tei ama, hwnkhe borok tabuk ashromo thanglainai ta. Tabuk hwnkhe phungni mai chabaiwi yang thangwi tongo. Mama songno thang tongo, tamo naiti songo hwnkhe ani tweeter tongo, hwnkhe abono tailor ba tailor machine bai cut khainai, cut khaiwi supnai ta. Khe thangwi tongo. Watwi kwlai. Wak gana twi phaiya ta, wak tongwi tongkha. Sal megla megla tini watwi khe kwlai glak saimaya. No rakhani kunu kwrwi. Tabuk hwnkhe ang mwnaiti song nogo sok paikha, mama song nora ta, hwnkhe ani mwnaiti tongo oro. Hwnkhe boni ri kwtal rok nai tongo, hwnkhe obo hwnkha hwnkhe rignai bai tei ri kutu, hwnkhe obo hwnkha hwnkhe ani totoi song manmani ta, hwnkhe sab bak borokno phunukano, hwnkhe Srimoti Kalyani Saharai, hwnkhe bo bakmani ta, hwnkhe okra chakra rokno pujani bagwi ri rok bak tiro. Hwnkhe yango hwnkha khe chwng tabuk phailaikha, tei kaisa room o haplaikha, tei machine tongmani jaga o, tailor machine tongmani room o haplaikha. Hwnkhe mwnaiti hwnkhe tabuk kenchi bo raui tongo, hwnkhe ani naiti no belai kolokni bagwi, hwnkhe ang chumui wngwi tongkha ta, hwnkhe bo kisa raui thebwi supnai ta, hwnkhe ang bwswk long rokno kani maya, hwnkhe kisa short short khlai mangno ang raui suprio ta, hwnkhe bo hwnkhe boni oro tailor machine bo tongo, hwnkhe tei bo supna bo rwngo hwnwi, hwnkhe bono twi phaikha, hwnkhe bazar rogo talangliya ta, hwnkhe obo hwnkhe ama pairwi phaimani Teliamura bazar o bo thangphuru pai twi phaikha ta, hwnkha khe kisa kolok hwnwi ang bono thebwi subrwna hwnwi phaikha ta. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang nogo sok paikha, hwnkhe baba bo bazar o thangwi sok paikha, hwnkhe boni hwnkhe office off no tabuk pujani bagwi. Hwnkhe bo kam nangwi bazar o thangmani hwnkhe ang bono kok kwcharwi rohorkha, biryani kisa pai tubdi hinwi. To chwng chana muchungma rokno ma chakha hwnkhe se bwkha suk wngo, bwkha santi nango hai diba. Hwnkhe twi phaikha ta bo, hwnkhe tabuk hwnkhe to hor wngwi tongkha sanja jora ta, hor bolte sanja jora 7ta tamwi tongo, hwnkhe awan se ri chawi tonglaio, hwnkhe nogo no swlammani ang obono guria mairung twi chomwi hwnkhe mixer o khlai khlaikha ta, hwnkhe tinini bagwi amswkno kwtal video tei mala.